Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti aijja 14 tarík March 2019, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Rohingya wokiloti dinot hárkot goróiya ókkole goijjé karnama. Malaysia tákede American Embassyttí Sáheba Corifa Cakirare diyé bahaduri main. Rohingya hodún luwai táikke hoi Myawaddy mazé gór ekkánot fulicor cápa. Fattorkillar mazé ruki barái doiya só zon camil ruki uddúa dóri nigiyé goi militariye. Rengun ham goittó giyé dé Mog nojuwan ókkol bicí icca Arkanot aái zargói wafes. Bormar lobi midiyar hamla. Hóboror tofsil. Arkanor Rohingya ókkolor uore militarir zulum ókkolore jenosaid, koum hótom karwai hísafe American uorer parliamentottí vut loi faisala gorí zahér goríbolla de Bormar uore aró zordar karwai ókkol goríbolla America tákede Rohingya lidar ókkol, hárkot goróiya ókkol, jozba rakóiya ókkol, Kachin, Kayin ar Cín ókkolor hárkot goróiya ókkol, Bormar Musolman ókkol beggúne 70 zone mili wokiloti hárkot uggúa goijjé. Rohingyar mamalare himayot gorí dahádde wokiloti din hoileyó Kayin, Kachin, Cín koum ókkoló camil asé. Parliamentor furan membar o Arakan Institute for Peace and Developmentor rehbar jonab Abdul Razak hoóde U Sui Monge oinno nosoli koum ókkolor háni óiye dé iín ó American uorer parliament senetor mazé tuli pec gorí zaibou buli hoi beggún cánti gorí táki fare fán mili zuli hál tuaibálla zama óiye dé yián midiyare buzáiye. Hárkot ibáre Amerika de Kanadat asé dé Musolmanor tonzim 19 ittihad ói mili baindé dé Burma Task Force e rehbari gorí Rohingya Advocacy Day hoi dusra bar hárkot goijjé dé. Zine 14wá dhái bandi American uorer parliament membar 80 zon loi alok alok mulakat gorí Rohingya advocacy ókkol goijjé ar ítara beggún American State Departmentor montri zama óiye. Malaysiat asé dé Rohingya miyalafuaindor torkir network Rohingya Women Development Network, RWDN or bani Sáheba Corifa Cakirare Malaysiat asé dé American Embassyttí Rohingya bahaduri miyalafua hísafe 2019 International Women of Courage Award olla nominate gorá giyé dé yiánolla rosmi mouka banai main diya giyé. Sáheba Corifa Cakiraye Rohingya begor miyalafuaindor torki edde hósla barái dibálla bicí kucíc ókkol goijjé ar gorát asé. Talim, sehet camil bout hissatti age baráibar hósla ar himmot dibar kucíc goijjé. Ziyánolla American Embassyttí íbar karnama ókkolore sai Amerikar hókumotor ere 2019 International Women of Courage Award or hókdar bone hoi nam tuli diya giyé. Yiánolla hósla baráibar intizam hísafe Sáheba Corifa Cakirare izzot gorí sartifiket loi main diyé. Ziyánolla fura Rohingyar torfottí mubarek diya zar. Borma edde Thailand cimar hañsat asé dé cóor Myawaddy mazé Rohingya hodún gór ekkánot luwai táikke hoi hóbori ókkolor hóbor mozin gór yiánot fulic ar zimma asé dé hókumoti membar ókkole mili cápa maijjé. Myawaddy cóoror 4 nombor moholla Aungmye Cuebongor fisé asé dé gór ekkánot cápa maijjé dé. Cápa mari baade gór yiánottí dhái dhái adam códori goróiya ókkol camil Rohingya só zonore dóri Myawaddy gañratot nizai tehkik ókkol gorér. Sere gura fuain ókkoló camil asé. Yián óiye dé Myawaddyttí Neinor riport. Arkanor furan rajdán Fattorkillar Tong Tong farattí melériya biyarammiya ekzonore Fattorkillar daktorhánar nizadde manúic só zonore 540 militariye dóri nigiyé goi buli Ruki Lamongwir egana gucí ókkole hoiyé. ítararé Fattór Killa foóñsibar age Sóogrí edde Fattór Killar mazé asé dé Cóngtai farar hañsé raitor 10 bazé Kámara 540or militari ókkolé dóri nigiyé goi. Ítarar fúañti garíwala tin zonoré yó dóri nigiyé goi. Edin bekkúne 10 zon dóri nigiyé goi. Ehón ítara bekkúnor honó hóbor nái, gaib ói giyé goi buli faijja ekzone midiyaré hóbor diyé. Rengunot ham goittó giyé dé Mog somajor nojuwan ókkol bicí iccaré wafes Arkanot matái lodde hóbor ekkán nille. Hás gorí Rengun elaka, Laingtaya, Cuibyetar, endilla karhána, mil, fektori ókkolot ham goré dé Mog somajor nojuwan ókkol bicí wafes aái zargói. Inti bicí icca miyalofain ókkol ziínoré Arkanot larái óiye dé etolla matái nizargói buli wafesi ódde ítara hoiyé. Arkanot larái óiye dé endilla Rengunot ó óit fare hoói sinta gorí matái lodde buli Butidongot wafes aái giyé goi dé dhaáiyor bútotti 21 bosóijja Ma Khin Khin Win ye hoiyé. Karhána, mil, fektori ókkolot ehón Mog somajor ham goróiya ókkol homi giyé goi buli mil fektori ókkolor torfótti zahér goijjé. Wafes aái zargói dé nojuwan ókkol bicí dé etolla bas garir thikat besi kul nofafán ói giyé goi buli ei macor 20 taríkor dinolla dua thikat ókkol beicca óiye dé Chentai Aung garir geitot zimma asé dé ekzone hoiyé. Bormar mazé ziín hókumotor lobi midiya ókkol asé, íinor hóborot Arkanor laráir hóbor zahér goitté hás gorí ek nombor atongwadi ókkol loi larái, dui nombor musolmanor hótorattí basibálla címar gíra dedde ítararé gorér ocánti, tin nombor Arkan Armiye Bangladecór ekulti táki hamla gorér, sair nombor decór ractiri takot awam ókkolor nuksan ódde etolla dóra gorí juab di zaibo hoi hás gorí Myanmar Allingot hóbor ekkanot dahá giyé. Oinno hóbor aró asé dé, íin loi dó sailé, ek nombor, militari ókkol hódor baáre takot loi hamla gorár cikar óiye. Dui nombor, Arkan Armi edde ARSA ye mili larái gorér. Tin nombor, GE fóujor uore hamla óiye, ziíne címar gíra der. Endilla hotá iín hás gorí Borma koumor monfosón lofzó alfaz ókkol loi lekédde dahá za. Lekin osol hakikotot mozbut hóbor hotá alfaz ókkol asé né nái sailé dúm balut pecáb goijjé fán kiccú nái dé yían nozor aiyé. Arkan Armi edde ARSA ye mili hamla gorér hoddé iínor honó sabuto dahái nofaré. Boyan yíanor dusára hissá cukkurbaror hóborot pec gorá zaibou. Arkan News ore towajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.